Kang Petruk, kalau binatang lucu terus bisa dibuat ada judulnya filmnya juga, itu dari Cina tirai bambu terkenal, itu binatang apa, Kang Petruk? Tahu nggak Kang Petruk? Aduh, saya nggak tahu ini. Aduh, binatang apa ya? Aduh, teman-teman, apa ya yang biasanya dari Cina itu badannya agak gendut sih. Aduh, apa ya? Lama-lama, ayo kita lihat ini teman-teman dia. Nah, ini. Wah, benar teman-teman, benar. Itu adalah panda. Weh, teman-teman pinter. Wah, ini adalah panda. Ini suka apa makan daun kayu putih. Panda, iya benar.